Tuzing kan zate ruahṭi dingin kaa thimmi hi hmunkhat lawng ah si lai i Johan dal 14 caang 16 in caang 17 tiang kha si lai. Johan dal 14 caang 16 in caang 17 tiang. Ka Pa kha ka hal lai i bawmtu a dang aan pek hna lai i a zungzal in an umpi hna lai. Amah cu biatak phuangtu Thlarau a si. Vawlei nih cun a hmuh lo caah a hmuh lo ca le a hngalh lo caah a cohlang kho lo. Sihmanhsehlaw amah cu nan sinah a um i nan chung i a nun caah nannih nih cun nan hngalh. Kan relmi Cathiang a thar in Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak seh. Tuzing hi Pathian nih lam a kan hruai, thluachuahnak a kan pek i a biakinn thiang chungah kan rak phan kho. Hi bantuk in lam a kan hruaitu Pathian a min thangṭhat si ko seh. I nihin ka lawm tuk tiah hi pulpit cung tein chim ka duh ve ko. A ruang cu sian ka va kai lio ah hin HBA Bible Conference hna hin cawnpiaktu ka si ve hnga maw aw? Atu te hin ka tim ve hnga maw aw ti bantuk kha khua ka ruat pah ve. Asinain ah kan nih hna cu a thia zong kan thiah lem lai lo i timhtuah zong cu a ha lem hnga lo te khan ka hei ti. I kha bantuk te hna kha kan thinlung chungah a va um deuh si ahcun timhtuahnak te zong vun ngeih deuh le cun computer ṭha deuh te zong khi rak i phorh ding zong khi si ve na te khin computer ṭha deuh zong kaa phorh lo. Siangkai ka rak kal lio i 2015 i ka rak i cawk cangmi computer laptop fate khi ka rak i tlunpi ṭhan i atu zong hi te cu ka hmang. I kaa ruah lo tukpi khi HBA kan pale hna nih kei zong nan hun ka zaangfah ve i cawnpiaktu in nan ka sawm ve, nan ka hman ve. Hi vialte hi kei ka ca cun thluachuah sunglawi taktak a si caah Pathian cung zong kaa lawm i nan cung zong kaa lawm ti kha Mr. Bik ah vun chim taak ka duh. Cun nizan le tini cawnnak kan ngeihnak ah a ra chuakmi hna Bible conference a kaimi hna kan zoh tik hna ah hin kaa lawm taktak. Zeicahtiah hi Bible cawnnak ah hin zeidah kan hmuh khawh lai, zeidah kan i lak khawh lai ti thinlung innkhar hun cia tein nan rak rat tikah kannih zong daithlan awk kan ṭha ti lo cawnpiaktu lei khel in. I kharuang ah khan kaa ruah lo lengpi khin Pathian bia ka chimnak zongah ka hlawptlo i kaa nuam deuh ngaingai ti khin ka ruat. I ka dangdang te i thawngṭha chim kan va kalnak te zong ah hin ka ngiat ṭheo tawn. Cucu zei le si cun a ra i pummi hna pawl nih hin kan thinlung innka kan on tuk lem lo si ahcun kan thawngṭha chim a chuah chuak kho bak lo. Asinain duhnak thinlung te he biakinn nan rak panh ve i thawngṭha nan ngeih cun a chimtu lei khil zong hi kan hlawptlo ve i Pathian zong aa phuang deuh ko, Thiang Thlarau zong aa phuang deuh ko ti khin kei ka nunnak nih a ton vemi a si. Cucu khi teihpan pingia sin science lei khel khin vun hrilhfiah awk khin a har ngaimi thil a si natein cucu thlarau lei thil a si caah ka thlarau nih a fianmi a si tiah ka ruah i cun Pathian bia duhnak thinlung te nan ngei thinlung innkhar hun cia tein nan rak ratmi a si tikah hin ka lawm ngaingai i hmailei caan zongah HBA ram chung zumtu fanu fapa cun zumtu Laimi paohpaoh hi Pathian bia a duhmi a tlaihchanmi si peng ko si ti zong kha vun chim nolh ṭhan ka duh. Cun a pathumnak inntek IBC Khrihfabu pawl hi nan cawlcangh dan ka zoh tikah nan i biatak tuk. Hihi biapi tuk ah nan ruah i Pathian nih ṭuanvo a kan pek ti bakin HBA ṭuanvo khinh komi kha nan ruah i upat bu te he nan i pumpekmi le rian nan ṭuanmi, chung nan ṭuanmi te pawl. Cun hi Bible conference pi hi a tlamtlin khawhnak hnga ding caah tiah nan tuaktan tukmi te hna le a phichuak a hung ṭhatmi te hna ka hmuh tikah hin IBC Khrihfabu hi tampi Pathian lei ah kar nan hlang i thazaang nan chuah i duhnak thinlung zong nan ngei nan i pumpe ti ka hmuh tikah hin nan cung zong kaa lawm tuk ti kha vun chim taak ka duhmi a si. I kan Bible ca chungah kan lut lai i Bible ca kan relmi Johan dal 14 caang 16 in caang 17 hi kan Bawipa Jesuh Khrih nih a zultu hna pawl sinah a chimmi bia a si. Cucu anih cu kan Bawipa Jesuh Khrih cu a thi lai. Sihmanhsehlaw kan kaltak len hna lai lo. Nanmah bawmtu dingah bawmtu timi biatak phuangtu thlarau ka run thlah lai tiah a timi zawn kha a si. Hihi kannih Khrihfami hna nih cun Thiang Thlarau a run thlah lai tiah kan cohlannak a si. Asinain Muslim kan unau pawl, kan hawile pawl tu nih cun Jesuh Khrih nih biatak phuangtu thlarau ka thlah lai tiah a timi hi Muhammad a si tiah an rak cohlan ve. Annih Muslim pawl nih hin cun kan Bible cahlun chung kan cahlun zong hi an pom dih ve. Cu bantuk Jesuh Khrih zong hi prophet pakhat bantukin an pom ve tikah Jesuh Khrih nih a chimmi tete hi anmah lei an i koih ve i Muhammad kong a si ti khan annih nih cun an rak zumh ve. I sihmanhsehlaw kannih Khrihfami hna tu nih cun hihi Thiang Thlarau a rat hnga ding kong kha Jesuh Khrih nih a rak thlah hnga ding kong kha khakha a rak chim chungmi a si tiah kan pommi a si. Cu kan pom ning te cun kannih zong hi zumh i kar hlan ding kha khakha kannih kan nunnak a herh. I Jesuh Khrih nih zultu pawl sinah a chimhmi hna bia hi hihi Jesuh Khrih zultu hna pawl hi ṭuanvo pek an si cang. Vawleicung khuazakip ah kal i thawngṭha chim ding kha pek an si cang i ṭuanvo pek an si cang tikah kha rian kha a fawimi te thil a si lo. A harmi rian a si. Cu ahcun nan um lai, sihmanhsehlaw nan thinphang hlah u. Nanmah bawmtu, biatak phuangtu thlarau a ra ko lai, tiah a tinak hna kha a si. I hika zawn kan hmuh khawhmi cu Jesuh Khrih cu vawleicung ah rak tlon len lio ah hin pakhat te lawng si. Asinain Jesuh Khrih a hun thih hnu ahcun Jesuh Khrih tampi ah aa cang ee ti kha nan hmuh ṭheo tawn lai, nan theih ṭheo tawn lai. Isa cun Jesuh Khrih hi pakhat lawng a si ti lo i a thih hnu ahcun tampi in aa langh i cu tampi aa langhnak kan timi cu Thiang Thlarau tiah kan timi kha a si ko ti kha vun chim ta ka duh. I thong hnih le kum ruk hrawng ah hin CIM timi phungchimnak te khi an rak tuah i kan hawile nih i mah cun thawngtha na kan hrawmh ve lai in ka ti i annih thawngtha chim cu kan thawngtha chim ding pawl kha caan tial i kha kan tialmi pawl kha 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 email ah khan hei kuat i cuticun rak rel cio khi si. Mah cun nihin kan chan hi Thiang Thlarau chan a si cang caah Thiang Thlarau zeirel loin kan um awk a si lo. Thiang Thlarau rianṭuannak hi kan cohlan bak ding a si ti kong kha cu ahcun ka rak chim i i kan pale pawl cheukhat hna nih khan a hi a phung chimmi cu dispensationalist pawl zumhnak pei a kan chimh ko hi ti tiang zong khan an rak ka ti i tlawmpal tete kha kong ah khan i ruahceihnak te zong kan rak ngei bel. I dispensationalist pawl zumhnak ahcun thih hnu kong ah khin kum thong ram me thiang lawr e Jesuh a ra ṭhan te lai i ti te hna tiang i cawnpiaknak hi a um i sihmanhsehlaw kei ka zumh ve ning ka pom ve ning cun hi Baptist pawl kan zumh ning zong a si ko rua tiah ka ruah ve mi cu Pa chan a um, Fapa Jesuh chan a um, Thiang Thlarau chan a um. Hi cu kan zumh ve ko rua tiah ka ruat i cu kong cu ka rak ṭialmi te cu a si. I pa chan ahcun pa nih direct bakin aw in aa langh i aw in bia a rak chimh hna i burbuk chung hna khan mei te hna zong khan a rak i langh i cuticun a rak cawnpiak hna. Cun fa chan tiah kan timi cu Jesuh Khrih a ra i Galilee hrawnghrang ah a rak tlong leng i cu ahcun mizaw pawl zong a rak damter hna i mithi tiang zong kha a rak thawhter hna i Hawi hnu bik ahcun Calvary vailam cungah kan sual ruangah amah nih thihnak a rak innak kong kha khakha fa chan tiah hun timi a si. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih a thih hnu ahcun atu ah kan relmi kan Baibal ca kha nanmah bawmtu biatak phuangtu thlarau ka run thlah lai a timi Thiang Thlarau kha nihin ni ah kannih chan kha a hung si cang. Sihmanhsehlaw khati kan ti tikah Pa lawng in a um maw, Fapa Jesuh lawng in a um maw, Thiang Thlarau lawng in a um maw kan ti sin um hlah. Pa chan kan timi zong ah khan Fapa le Thiang Thlarau kha rianṭuannak khan an rak i tel ṭhiamṭhiam i cu kan hmuh khawhnak cu minung sernak kong ah atu cu minung kan ser cang hna lai i kanmah mui an keng lai tiah timi kha kan hmuh. Kan timi biafang hi Ka ser cang hna lai, keimah pakhat lawng nih ka ser hna lai ti khi si loin kan ser cang hna lai ti tikah cun mah khan Pa zong aa tel, Fapa Jesuh zong aa tel, Thiang Thlarau zong kha a rak i tel. Cu bantukin Jesuh Khrih chan kan timi zong ah Jesuh Khrih kha thiang tipilnak a va in ah khan tipil innak in a hung chuah bak ah Thiang Thlarau cu ṭhuro bantuk in a cungah a hun i fu i pa nih khan aw in ka dawtmi ka fapa a si amah chimmi ngai u tiah a rak ti vemi kha kan hmu i cucun fapa Jesuh chan zong ah hin pa zong aa tel i Thiang Thlarau zong aa tel ṭhiamṭhiam ko ti kha cucu kannih kan zumhmi a si. In hin nih kannih kan chan cu Thiang Thlarau chan a si cang i Thiang Thlarau chan in rian a ṭuan i sihmanhsehlaw Thiang Thlarau chan kan ti tikah hin thi Thiang Thlarau chan kan timi chungah Thiang Thlarau biatak phuangtu Thlarau kan nunnak i a umnak cung zong ah hin Jesuh zong aa phuang ṭhiam i Pathian zong nih rian a ṭuan caan caan tampi a um ve ṭhiamṭhiam ko ti kha kan hmuh khawhmi a si. I Jesuh Khrih a thi i a thawh ṭhan hnuah zultu hna pawl nih hin rian an ṭuan i Jesuh Khrih kong kha an chim i Jesuh Khrih hi Bawi a si, Messiah a si ti kha an chim an phuan tikah cucu a rak zummi hna, a rak cohlangtu hna pawl cu an sual an i ngaihchih i Jesuh Khrih kha an rak zumh. I cu bantuk a zummi hna pawl cu zultu hna pawl, Peter te pawl, cun hawinu ahcun Paul te pawl zong nih khan an va hmuh hna tikah zeitindah an rak ṭhen hna kan ti si ahcun kha kha an zumhnak tiang kha step pakhatnak ah a rak si i pahnihnak ah hin zeidah a hung si ṭhan kan ti si ahcun Thiang Thlarau an co maw ti kha an rak i tah ṭhannak si. An zumh cang hnu ah khan Thiang Thlarau an co hau ti kha an rak kalpi dan a si i cucun zultu hna pawl an rianṭuannak zong kan hmuhmi cu a zumh cu a zumh cang ko na tein Thiang Thlarau a co rih lo tiah khan an rak ti ṭheo tawn. Cucun Thiang Thlarau an co khawh nakhnga ding caah thla an rak campiak hna i Thiang Thlarau an rak co. Cu Thiang Thlarau an rak conak hmelchunhnak cu a biapi bik cu pakhatnak ah holh theih lo an holh i Pahnihnak cu anmah zong nih thla an campiak ve hna tikah mizaw kha an dam ti kha cucu Thiang Thlarau an cungah a um hmelchunhnak a rak si ti kha kan hmuh khawhmi a si. I kan Bible ca chung zong hin kan Bawipa Jesuh Khrih nih zeitindah hi kong hin a chim ve ti kha Marka thawngṭha dal 16 caang 17 le caang 18 nak ah kan hmuh i a zummi pawl cu hi ṭhawnnak hmelchunhnak hi pek an si lai. Ka min khuachia an ṭhawl khawh hna lai, holh theih loin an holh lai, rul kha an tlaih hna lai i sivai an din zongah zeitihmanh in an um lai lo. Mizaw cungah an kut an chuan lai i an dam lai, tiah a ti. Ti hna hi kan Bawipa Jesuh Khrih bak nih a rak chim vemi a si i cu ṭhawnnak cu zumtu mi hna pawl cu an rak co e tiah timi kha kan hmuh. Sihmanhsehlaw hi zumhnak hi fak tuk i kan kalpi sual si ahcun zumhnak pial zong kha kan va si khawh caah kan i ralrin ngai zong cu a hau vemi a si. I hawi hnu deuh ah hin zultu hna pawl nih thlarau a co maw co lo ti an rak i tahnak cu holh thei loin a holh maw timi le cun a thlacamnak in mizaw an dam maw ti te hna hi a rak si i i thla i campiak i mizaw va damter kha biapi te ah an rak chiah ve. I cu bantukin nihin ni ah kan dam lo tikah thla rak ka campiak u law kan i timi te hna zong hi hihi Pathian cu damter khotu Pathian a si caah thla i campiak u sih kan i ti i an dam lo tikah sizung nan dam lo tikah kan dam lo tikah sizung ah kan va kal i thla kan i campiak i inn i a zawmi hna zong inn ah kan va kal i thla kan i campiak i cuticun caan kan hmannak hi hihi Pathian cu damtertu Pathian a sinak cun Thiang Thlarau nih a kan umpi si ahcun kha thla kan camnak zong kha Pathian nih thluachuahnak a pek ko ti kha kan hmuh khawhmi a si. I cu tiang cu vun si ta sehlaw i pakhat te ka lung ah a hung chuak ngaingaimi cu zei si kan ti si ahcun Yongki Chu nih a chimmi bia a si. I 2015 lio ah khan Yongki Chu te conference ah ka va kai ve i cu ahcun phung ah a rak chim i cu a phung chimmi cu cauk zong in a chuah i cute cu hun in hrawmh ve hna ka duhmi a si. I England ram in BBC, VOA, BBC ti bantuk pawl i BBC company i rian a ṭuanmi hna pawl kha an ra i interview an rak ka tuah ee a ti. Interview cu an ka tuah i zeidah an ka tuah ti si ahcun ziah Korea ram ah hin Khrihfa pawl hi nan i biatak tuk i Khrihfabu zong hi nan tam tuk i nan karh chin lengmang i nan ṭhawng chin lengmang. Asinain Europe ram ah hin Khrihfabu i member pawl zong hi an zor chin lengmang i Khrihfabu zong hi an der chin lengmang i atu ahcun biakinn kharmi hna zong hi a tam chin lengmang cang. Hihi zei ruang dah a si hnga tiah Yungki Chu cu bia an hal. I a lehmi hna cu zei a si kan ti si ahcun Europe ram tham ahcun theology sangsang hna kha khakha phung ah an chim. Cun philosophy thukthuk hna kha phung ah an chim. Cun thawngṭha nakin nunphung tu kha biapi deuh ah an chiah i cutu cu fak deuh in phung ah an chim. Cun biaknak kong te hna tu hi tam deuh in an chim. Khalawng kha a si lo. Jesuh Khrih kong an chim zongah hlan lio i a rak ummi, hlan lio ah rian a rak ṭuanmi Jesuh Khrih kong kha an chim. Pathian kong an chim zongah hlan lio Abraham chan hrawnghrang i rian a rak ṭuanmi Pathian kong tu kha pei an chim cu. Thiang Thlarau kong an chim zongah Thiang Thlarau rianṭuannak cu an ti i zultu hna pawl sin i a rak i phuannak hrawnghrang hlanlio Khrihfabu amster hrawng i rian a rak ṭuannak hrawnghrang le lamkaltu cakuat lamkaltu kan Bible ca i lamkaltu tiang hrawnghrang i aa phuannak tiang hrawnghrang lawng kha pei annih cu an chim cu. Cuahcun hlanlio kong deuh lawngte an chim caah annih Khrihfabu cu an thi ko lai i an der thluahmah ko lai. Asinain kannih Korea tu ahcun zeitindah kan si ti si ahcun hlanlio i a rak ummi Jesuh nihin zong ah a ummi Jesuh kong kan chim i nihin ni ah rian a ṭuan cuahmahmi Jesuh kong kan chim. Nihin ah rian a ṭuan cuahmahmi Pathian kong kan chim. Kan nunnak ah aa phuang cuahmahmi Pathian kong kan chim i nihin ni ah biatak thlarau a phuang cuahmahmi Thiang Thlarau kong nihin ni kan nunnak ah aa phuang cuahmahmi kong pei kannih cu kan chim cu tiah ka leh hna ee. Cucun minung nih zeidah kan herh? Zumtu mi hna nih zeidah kan herh? Nihin ni kan tonmi kong ah Pathian zeitindah aa phuan? Pathian nih zeitindah a hmuh ve? Zeidah a kan duhsak ti te hna tu kha pei kan herhmi a si cu. Cu chungah cun zeitindah kan nih kar kan hlan ve lai ti te hna tu kha kan nih kan herhmi a si i cu bantukin hi kong ah hin zei ruahchannak khi dah Pathian nih a kan pek timi kan fian khawhnak hnga ding ca cun pei nihin ni kan kong i aa phuangmi Pathian kong hi chim a herh cu tiah ka ti hna i Isa cun nihin ni kan tonmi kan piahtana kan harnak hi hi kong ah hin Pathian nih zeidah a kan duhpiak zei khi dah si te hna seh tiah ruahchannak a kan pek timi pawl kha khakha kannih nih kan nunnak ah hin i ruahchan ding le khakha biapi tiah kan chiah ding kha rak si. I Joel Osteen phungchimmi khi ka ngai ve ṭheo tawn i i an phung a phungchim thok hrawng te ah khin aa pummi hna pawl he amsar bik ah thla an cam lengmang mi cu a Bible kha a thlir i this is my Bible I am what I am timi nu pawl kha a chim hmasa kha mu hi ka Bible ca a si a ti i a donghnak ahcun I will not be the same aa khat pengmi ka si lai lo ti phundang kan chim cu aa thlengmi ka si lai ti thlen kan timi cu ṭhatnak thlen a ṭhangmi a ṭhangchomi ka si lai ti te khi khi te khi an thlacamnak peng a si. Cun zumtu mi hna hi kanmah sining kel peng si ding kha Pathian nih a kan duhpiakmi si lo. Kanmah bon peng si kha a kan duhpiakmi si lo. Ṭhan nih hitihin thlarau lei ah saupi kar hlan i cuticun amah a lungtongmi zumtu kan si ding kha Pathian nih a kan duhpiakmi a si. Cacun nihin ni ah hin chim ka duhmi cu nihin ni kan chan hi Thiang Thlarau chan a si cang. Thiang Thlarau chan a si cang tikah Thiang Thlarau rianṭuannak te hi zoh thiam a hau, ngiat thiam a hau. Thiang Thlarau rianṭuannak hi hlan lio ah a rak ummi pawl lawng kha chim lengmang ding in Pathian hi a kan duh lo. Nihin ni nangmah na cungah aa phuannak kong kha tam deuh in chimter aan duh. Na Khrihfabu cung i aa phuannak kong kha tam deuh in hmuhter le fianter le chimter phuanter kha a kan duhmi a si ti kha nihin ni ah chim ka duhmi a si. Cun nihin ni kan nunnak ah aa phuangmi Pathian, nihin ni kan nunnak ah aa phuangmi Jesuh kong, nihin ni kan nunnak ah aa phuangmi lam a kan hruainak Thiang Thlarau kong hi tam deuh in ruat hna usih law, a chim zong chim hna usih law, cun Thiang Thlarau laksawng zong a comi si hna usih law, Khrihfabu pi zong hi culei khel ahcun kar hlang seh. I ho an rak chim cu ka hngal lo i i pakhat te ramdang Khrihfabu pawl sining zong ah khin ka zoh ve tawn tikah zapi pumhnak bak ah khin pakhat nih a hruai hna i kha atu cu a dam lomi hna caah thlacamnak a si lai an ti i ka dam lo tiah a timi hna paohpaoh kha nan dam lonak zawn te kha rak i tawng u law thla kan cam lai tiah khin an ti tawn hna. A lu fakmi nih an lu an rak i tongh, a lung ṭha lomi nih an lung an rak i tongh ve. Cuticun hmunkhat te ah thla an cam ṭi. Cuticun caan an khi pawl khi aw a ṭha maw, kannih Baptist nih kan hman ve awk a si maw ti khi ka ruat i nan hawi hnu ahcun hman awk a ṭha pah ko tiah ka ruah. Ziah tiah thla kan i campiak cu dam kan duh ruang a si i Pathian cu damter khotu a si tiah kan zumh caah thla kan i campiak ko cu mu. Mah cu cun dawkaw sizung zong kan va kal i thlacamnak te kan rak in len hna cu, inn zong cun dawkaw kan rak in len hna cu, ziah biakinn chung zong ah cun kan i campiak ko lo. I tunai ah ho nih a ti ti kha ka philh cang ka timi cu kha bantuk thlacamnak hna kha biakinn chung kan tuah si ahcun aa pummi hna kan tam deuh chinchin lai tiah a ti cu. Biakinn a panhmi kan tam deuh chinchin kho men. Ziatiah ho cio paoh hi dam lonak zawn te kan ngei cio cu. Khakha dam kha kan duh. Pathian zong nih dam seh ti kha a kan duh ve cu. Cucu nihin ni kan nunnak bak ah Pathian aa phuannak ding zawn tete kha an si. Kha bantuk aa phuan khawhnak hnga ding ca zong ah khan kanmah nih lam rak awnh piak zong kha a herh tuk ti kha cute cu chim chih ka duhmi a si. Cacun nihin ni ah hin kan harnak tampi a um. A hlei in kan ram ramkhel ruangah harnak tampi a um. Hi kong ah hin hlan lio i rian a ṭuanmi Pathian, hlan lio i rian a ṭuanmi Jesuh, hlan lio i a rak i phuangmi Thiang Thlarau kong khalawng te khan ruah si loin nihin ni kan harnak cung zong ah Pathian nih a kan telpi ko, Jesuh nih a kan telpi ko, Thiang Thlarau nih lam a kan hmuhsak ko ti te kha nihin ni kan nunnak chung zong ah kan ram buaibainak chung zong hin cute cu fiang hna si law Thiang Thlarau aa phuannak lam a kan hruainak Pathian le Jesuh kan nunnak chung rian a ṭuannak te hi a hmu thiam i tette a khang khomi si hna usih ti kha sawm kan duh hna. A thei ngaitu Pathian nih nan zate a thar in thluachuahnak in pe ko hna seh. Amen.